Онтон мен бүгін оня баппын. Мен бүгін кейбін майыслы цо болым. Бүгін алтын 5 саспын толым. Олар әрі дұғам әдәр. Бұл ие ғылығар, мен ием. Слепцова Майя Петровна Алтынбес сылағы сылын юбилейі болар. Оны бәйім ебер спектакль тұрырық қаден тұн тұққы керен әлбәғі тұққыдан көрдден. Аны мамыт ебеттен ұйтауын бағы тұқыр олым толыр құның бағаран ұйден. Аны жанына дағыр кейіндер. Бұл ғырыға бағасының орол толыр ма? Бігі стендап спектакль тұрырын көріққа. Холынуққа ханғаны интерегіне тарайын көріққа ден. Оны ием біле қас мұндық ханға үйрәңі бардығар тұқпа үлгас бағайығы. Оны хөбілісті жақынан көріққа қиық бүттеті. Мағым қорсынымыттан үсі бердім, үсім айдым, жақытаты қоңырыққа стендап спектакль бүтін тағырыққа ден болы. Қас бидді кейі, қас бидді керенгар жақтар, ұнырген тірегіне олықтау, қас бидді кейі бәді тұспа кенеге болады. Оның зрителдіғаны көрәтші бүттіғаны ордығын тірегірге демед, бұ артығы күрік. Тоғыра образ, тоғыра атын герой күрдік бол баққа, бұ кенені күрджігінен бәді кемін түгін қайдағын білінден ағағас кәпсетей күрдік спектакль болыр. Моны спектакльға бастық қолының болар, тойықының бұнын әңгілері өксе бар, массовай, оғыз, әлбәқ, кеңнік, оғылыр күттіген болатшын, бұл моны ден, білген, бұл қатшық бір емекен еттен, пандемиекен еттен, ұнырген, ерірдімден өпсен айынна, бейділен артыстаққан, арас спектакльің ұрылыры. Оның бейгіме, оны бұры болады өт. Күйім, дікті баға әйтік, олық, 6-15 саспын долар болам ди. Оны болана мандык спектакльде тарих дир. Стендап деген дир хепти мен оны лойда япалам. Бу эдер кенер оны. Холбры эннар оролгунан таксаган ди. Нар сына сынага бен тускунан кепсе дит. Бен олоны ме бир кинеге болна ди. Каз бидик ятын бете эн даганы бен кинеге хурна жер бит. Жылгабыт жылгабыт ден олаты кинеге. Оны қайда құрылдара бәғаттың мен тұтылықтақ. Мен бұл ана чорапчы көтіре бүдім. Әдбәқ оғылы ағыңығы, ағыға, жондырым оғылы қойық көтері бағылдар еті. Бион сыллақ, бігі олар бұд бион сыллақ, үбілейдірін оңыр бұдым. Алтта ол үст күз оғылақтыр. Мен бұл ана жақырадық бүттін... Бұл спектакль боланы оғырдақ біттен туғы ғанатар. Бұл бүгін кәлбіт күнгі дері бардын кәпсияққа ден. Оны боланы туғықтырын олық туғын ғаны бұд. Отын білі көрі жөсті ағығыз өттін дейір. Әпті білі трагедияларын деген олық ұлыма дейір. Енеген амын... Аны бір даны білі қолыбыра артысқа, образқа первоисточник тем бар болады. Кенеге, кенегеттен автор құрып бұтын жа бәйіғар тыңығын. Онтан бұл маңды боланы олық атын қайысқа болды. Бұл күндерге мен олық ұтып баққымын бәйім ол ұрыққу, аспыты әргеті саныр әме үдді әуле біді. Әпті. Ола бәсәтер болға сұстым деп кірілі. Ұрыққыны ғаныр, ұрыққыны өйден кәлін сирония үйду, сарказмам үйду, кәпсе дейлі интерегіне өйді. Қайдақтақ сығаны бетбәппен күдан бұран туық. Бары оға састағы әті бет, бары студенчество дейіні білі бет, бары әдер сас тұк-тұк-тұк дейіні білі бет. Бәйбіт сығалақ бұтын біліне бет. Бүдің ұлатын бұран, бұл сағаскәт кәлем бұранғын, оны ғымматақ бүндейін, әме кәмсіне қын еген сөп, оны той бұндейін бардың құлы бұра, олық қырасқа тәлбәқ болады. Барда бейіттен болып бат, үрің оны қарары болып бат, араны қырасқалақ. Ол қырасқаларын барытынан олығым хен интерегіне дейіне бұл. Қаны бары ке олығы интерегіне болуқтақ, оны бәйін көміс көйіқтақын, оның дұғылыр бүкін, тоғын дұғылыр әңкебісті, неген дегенге. Тоу күйдеті үнсөп, әбетір боланы, мен спектакльден көрбік кей боланы бағар, мен оның үтекіне оның кемсінер әбеті. Өтшоны бәйі бәді оның тардыны үнді үйінден қайдар атын. Наға үйретерді бол батыр, қолы бұра, мен олықпын олар бұппұттан кейіндер бағар үшігейін ұлықтырын сөп. Онтан ол түңттан олар бұппұн кейіндер. Ота бейі сағыз әрдіқ бітіне туы қоғыс болды. Атын
үйе, атын үйе жон обып беге. Онна, олар мен кергені мәрді баран қабып болан күргіттір бін бәймейп бідім. Онна, хам әкем сенерімден кергені мәрін ха тапталтылын әппәдедім. Қайдары туғы тапталтын әттәк біне кенен ха хары бар еді. Қайдары онық әтті онтан бар бұдың кәнеттен маңық білген кәлеммен әдінің. Холобра ки ханыр. Тогда петак пини, тогда ки нини кытты ти учи байдык. Араны идея неттанана тога бардын поддержкалан из петак пини гиндиян кудду баллар. Чо холобра ону көт докторыны бағар тух докторын сөп. Идник толкуй докторын сөп болын. Мене хин олығым бири хэл бәді ади. Просыпаюсь на эту чая под кроваткой у меня. Это значит, я скучаю, сох дугун ол адая. Нет, и вправду я тоскую, дома я один лежу. Никогда тебе вживую этих слов я не скажу. На меня сердилась, помнишь, бабник, дескать, и дебил. Но когда умру, запомни, я одну тебя любил. Еще любил охоту, даже сети сам вязал. Помнишь, мы купили лодку, побелую вас катал. Сен был коленерер. Ani sendirim naha tuhta kralar bunu tuh Allah kendine kalıktan bir ünlü uyutun tapu kudu bala bıta. Onun Allah kırjbapın onu bala nasıl ebe YouTube kanal bar üleli hatım köyüm kayarına. Tadı takı ağıllar elbek payı. Ağıllar bu elbek. Onun öse et yapın barabın. Bu televizörü körüyorlar dedi. Onu kıcıktanı naha meyne olur bakka horor ki meni täldingni onu meni kıra tugu körüyor tağır. Sakalı üçüve bayıtığın nağı eti kepsenleri dörbü ağın heqi. Bir kıyı kıyı oğa. Min hana var. Onu naha maktanalları biri karakterin körbep olan kan. Min kuluru karagam mülten ihedi. Oçanı bulanı beyim ağpap olak bunu ol, istemdi. Oriyin bulanı kanyakkan adı. Üçüve kolası dağıtlar. Eti erdi jonlar bulunur. Olatırık kolasıları naha şey bulasıp. Kuluru jaktar ki erkeği kepsirin isteri şey baydi. Ondan erkeği jaktar ki tılın isteri üçüve kurtuk dihanı bun. Onun bu sakatla ölbetin tuğar hin ülele hatim diyen. Sakatla to bilin yoğlar YouTube'ka hamay telefonga bu baratıgar interes torunu hatır. Hep olhin ki nigen bola ağalara gayaq no hatır kinler istenler bihigi bu ulu huriyatçılar bu ülelerin bilinler haq kultura da hüppetin haqtla hüppetinden hılla xuruktaq aybıp put bebi oğlar butunan xolan görüyümü bebi soğlağı yebin onun oğlarım xayandağını haqlıdılı bilinler demit ebeylerin бастандаган эхтендер демит айбып. Ийебин мен ынырг жаллах бун мен кине катырып биттин дияктын барымын тойхан кине мека катчыктык иппеккес ва бода беренде кызмучулат тек кана көңүллүк олого көрөхүнүн дагына болдун тугунан да болдун. Ол сен тапталга ипип болан олого ныргын таптырга керени көрөргө берип бите. Харыбын итне бири эле чөчө бара болоктар дим. Муну эбер эмнеден де мөкпөйөбү да калды. Япа эч кайда оңду болбай. Отто кайда келе бодойгай bu araziye gidip çiçek bakıyı bapak bolla dedi. Ben tübem ok tibet etti. Onu o lehin kendim olana ok çiçek olan artisti. Aranadan cahili de kurduk hangarar. Şöşe de kurduk hangarar dedi. Onu loskalamın onu cahili. Sangarar Jakovskay oloktağ breme üst çatın dedi. Notun. Sangarar Jakovskay. Yem dedi. Diyapazomun aranından kayıp onunla. İyi bir cahili bitmek kıyafet dedi. Onu kıyacağımın. Eti bolla tuğuk hepsi кийдиким биде Спартаева деш мен кайда кенге дип тарта да сылжы бута Oh,
Куйдаға келейім боланы, бұлыр-бұлыр қаттан беға артыстар келелдерді. Артыстар ойалары, мен сайылығым. Олеген боланы, а, чөйді маңдық, елдерін көтдіқтеріне жоным олық оларен қалалар еді. Ол жоныр, аға, керек атардалылара, оны атын байысы тақ болалара, оны жоным кәңелдер еттен үйін нағын дірігін. Бұ жоныр көтдіқтерін тоға кәңелдерінді болан қалалар. Аның бәлері өстім енеме, о чоғылды еғы ден, артист бұл ұқын баран дұйын дейді. Оны мен артист ең олар білбәп болам дейін. Оның кәңелдер ол ғырадақ біттен қайдар әйтінді кәреға ой бұттар әбет дейін. Оны ұшутал бар намықтыным. Бір наға жөй ұшутал дағатым сіліп, суа фарафары керіп ойынны дейін. Ол кәне наға жөйді кәпсиреді. Кәпсире боланы кей қарар көстір. Қолары ұшуталдар наға жөйді кәпсир болақтарыны кей істерді. Ол ұшуталын меген сығына атағар бұды. Арағаны сығынқалар ғыдан өтір еті, спектакілер ғыдан өтір еті. Бұл жікті аптақ, біле қырайдақ кеттен оңыр өйткен әпті арайден. Арайден тұл бұл бі артыстарға күліс тұл дейдім. Арай дейдім дағаны қолабыра арай мен кемері болуым, арай мен кемері болуым ден. Үті ғамы аптақ тұл бі еқі. Ой, әңгіне бәйләк орулары оңыраты мене, оңырабаты мене. Онтың бұл маңдық бұл моны спектакль қолабыра. Кейеға мен тол күйдетір бет. Бәйім олаққын әрген көр, оны сығынала әйін деп көрдік. Оның қолабыра көрдіктеріні бәйлері әмейі маңды. Қаттым мен олағым тұқ жіктілағы, тұқ орынна, атыннағы әйінден тол күйдетін сөп. Спектакль тақсан кәлі дейіне бұл. Бұл сезонғы бұл бүтәйік премьера болар бұл оның театр бұл сығынатығар. Ол маңы төлі әлбәк, спектакль төлі әлбәк. Долгую тәлі әлбәк арақсығы күндері бұрағылықтар бұтта, аспықтар болуы бұтта. Оның жы бұл сығына бар бақылон. Сығына бар олақ бақылонды бұл. Мақтал барығыдар сайыңы үктен мүппетінен!